Hoy nos vamos a prender una fogata que está justo acá, pero la fogata, por desgracia, no se ve por la calidad de mierda que tiene esta cámara. No capta mucha luz. Entonces acá tengo mi mechero, encendedor, como le digan, y vamos a prender. Esperen, que no quiero que me vea la gente. Bueno, ahora sí. Miren este encendedor. Entonces, a prender esta fogata. Y listo, amigos, como ven, la fogata ya se inició. La fogata ya está iniciada. Voy a dejar sin un ángulo que se la nuestra fogata. Voy a ir poniendo cosas. Y luego no me digan cosas en los comentarios que pueden incendiar una casa. No. Con estupidez. Bueno, hasta pronto nuestro juego o fogata. Voy a dejar. No, mejor no. Hagan de cuenta como si no escucharon eso. Por favor. Gracias. Yo voy a traer más cosas para el juego. Y ahora sí. Un montón de hojas. Que sirven mucho para el fuego. Llevamos 2 minutos de grabación. No, ya está por ser 3 minutos de grabación. Mierda. Espero que la gente no me vea. Y bueno, el fuego ya se terminó. Bueno, casi. Voy a acercar la cámara. Bueno, la cámara de la computadora, ¿no? Esperen que hay gente ahí. Listo, ya se fue la gente rara. Estos son los restos del fuego. Bueno, acá termina el video. Suscríbanse, denle like, hagan lo que quieran, suscríbanse, denuncien el video, denle like, hagan lo que se les pegue la gana. Chao.